hagogoran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Ia, dodingkon nasiam ma puji-pujian Bani, sahapkon nasiam ma ganup horja halonganganni in. Marmogah-mogah ma nasiam ibagas goranni na pansing in, marmalas ni uhur ma sagala sipindahi Jahowa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang janah paridop ni uhur na tarsulur. Ihasiholhon uhurMu do manggoluh hanami ibagas hatuahonMu. Domma bagei dalan ibahen Ham mamuhoi uhur nami, ase itandai hanami harosuh ni uhurMu. Martoruh ni uhur do hanami nuan mangindo hu Bamu. Bere Ham ma TonduyMu na pansing in bannami, ase porsaya hanami bani holongMu, na gabe harorohan ni malas ni uhur pakon hatuahon. Marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Sombah hita ma Tuhanta, sai lambin tambah ma holongta hu Bani. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 337, bait 1, 2 pakon 3, dodinghon hita margantian sesuai instruksi bani slide, janah bani bait patoluhon, jongjong ma kuria. ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na torus mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon palanggarionnami in, ai talar do in haganup i lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeimu, mamboban haganupan dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bannami, sasap Ham ma dousanami in, suruh Ham ma Tonduymu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohni, ai ma hasasapan ni palanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurni, na unjah binerehonni banta ibagas hapentaron ampa hauhuron. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Marmegah-megah ma hita, halani domma isasap Tuhan dousanta. Halani ai, gok bai holongni ma pargoluhanta. Pasirsir hita use dodingta humbani Haleluya nomor 306, bait 1, 2 pakon 3, dodinghon hita margantian sesuai instruksi bani slide. Simada tinobus ni na tarsurat bani Mateus bindu 15 ayat 8 das hubani ayat 20. Ipasangap pamangan ni bangsa on do Ahu, tapi anggo uhur ni sidea daoh do hun Bangku. Tapi soya do parpasangap ni sidea Bangku, ai podah ni jolma do ipodahkon sidea. Jadi idilo ma halak na buei ai, nini ma hubani sidea: Bogei anjaha parimbagaskon nasiam ma. Seng gabe butak jolma halani na masuk humbani pamanganni, tapi na luar humbani pamanganni ai do pabutakkonsi. Dob ai iparayak susianni ai ma Ia, nini ma: Domma ibotoh Ham na dob marah do Parisei na mambogei hata ai? Tapi nini ma mambalosi: Siorbaton do sagala suan-suanan na so sinuan ni Bapa na i nagori atas ai. Paturut hanima ma sidea, pambobai na mapitung do sidea manogu na mapitung. Tapi anggo na mapitung manogu na mapitung, tarrobung ma sidea haduasi. Nini si Petrus ma mambalosisi: Patorang Ham ma bennami limbaga ai. Jadi nini Jesus ma: Ai seng iarusi hanima ope homa? Ai seng ibotoh hanami, sagala na masuk hu bagas pamangan, laho hu bagas boltok, dob ai mandarat bani ianan na suhi? Tapi na luar hun pamangan humbagas uhur do ai roh, anjaha ai do na pabutakkon jolma. Ai humbagas uhur do tubuh pingkiran na jahat, pamunuhon, parbangkison, parriah-riahon, panangkoon, hata ladung ampa panreheon. Sisonai do na pabutakkon jolma. Tapi mangan seng marburih, seng butak jolma halani ai. Amen. Martuah ma halak na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Pardear gabei, parholong atei, in ma Tuhanta Jesus, dear layakni do na pagoluhkon hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 201, bait 1, 2, 5 pakon 6, bani bait 2 humbani jemaat barisan na pertama, bani barisan na paduahon, jemaat na pertama pakon barisan na paduahon, sonai homa bani bait na palimahon. Bani bait paonomhon, riap ma hita jongjong. Puji tongtong Jahowa tongon, pardear gabei, parholong atei sadokah i. Pardear gabei, parholong atei. hita ma hata haporsayaonta in, songon sinaksihon ni halak haganup na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape hariaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Na roh do ahu na loja, jumpah ahu bai Jesus in. Pasirsir hita use dodingta humbani Haleluya nomor 342, bait 1, 2 pakon 3, dodinghon hita margantian sesuai instruksi bani slide. Sora ni Jesus ma aku on, sai roh na loja in. Huporsan ganup dosamin, ge sitaronon in. Na roh do na loja in, na pusok uhur in. Ai jumpah ahu bai Jesus in, ianan na sonang. Sora ni Jesus ma aku on, ahu do panondang in. Kawahkon laho do ombun in, ibahen sondangkin. Domma huidah Ho Tuhan, sondang na liat. Langkah pe totap torang, das bai ujung ni. Sonari das ma hita hubani hita na laho berbagi kesaksian atap pengalaman iman bani pargoluhanta, ibere hanami panorang. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Ya, terpuji ma Tuhan bani parjumpahanta ibadah Minggu panorang on. Kesaksian iman yang saya mau katakan di sini. 11 hari atau 12 hari yang lalu, saya mengalami goncangan iman yang sangat dalam sekali. Di mana atas meninggalnya kakak saya Pendeta Rusmala Dewi Munte, yang saya dampingi dari mulai awal sampai hembusan napas terakhir. Sanggah panorang i rumah sakit kakak on, saya tawar hatiku dengan kepercayaanku pribadi. Halani aha? 30 tahun kakak ini sebagai pendeta di GKPS. 30 tahun kakak ini tidak pernah bersama dengan kami dalam perayaan Natal, Tahun Baru, dan lain-lain. Sopat do ibagas uhurku, Tuhan, juak-juakmu do on. Sesakit inikah rasa yang dirasakan? Halani bani panorang na i rumah sakit ai, saya mendengar, melihat bagaimana rintihan dari rasa sakit yang dirasakan. Sampai memang keadaan kakak ini hanya 1 bulan seminggu sampai ajal menjemput. Cukup miris rasa hati ini, orang yang kita kasihi dan harus dilihat di depan kita. Tapi tawar hatiku ini sempat do au songon na hubani Tuhan negosiasi. Apakah ini, Tuhan? Nyatakah ini yang di hadapanku ini? Juak-juakmu do on. Kuasamu nyata buat ini, Tuhan. Tapi tidak kudapatkan itu. Hembusan napas terakhir, jam 5.45 tanggal 11 di Muri Teguh, saya teriak, "Tuhan, nyata apa yang Kau mau. Tuhan, on ma hape na hujalo." Hanya itu yang aku sebutkan. Tapi hatiku ini tetap belum berdamai saat itu. Akhirnya, Sekjen GKPS WA saya, "Bou, tetap kuat. Botoh ham do, Tuhan Jesus pe da manaron do hu Golgata." Songon tarjolma ma ulakon haporsayaonku, Bapa Inang. Halani aha? Naibata sandiri pe tongon songon hata nangkin ai. Akhirnya daob ma otik ibagas pamikiranku. Penderitaan kakak saya 1,5 bulan untuk menebus keberadaan kehidupan atas dosa-dosanya sehingga diangkat dengan keabadian oleh Tuhan. Jadi, mulai ma au hatiku membuat kekuatan bahwa Tuhan itu bekerja dengan versinya, tidak dengan keinginan saya. Itambah sadari on lagu-lagunya cukup menggugah hati. Bani na marsitaronon roh, dan itu saya rasakan sampai saat ini. Jujur, saya masih manusia biasa dan saya masih bergumul, dan saya mencoba menata hati untuk merajut kembali kepingan hati yang terluka. Jadi, saya yakin dengan kehadiran ibadah hari ini juga saya bergumul. Tadi saya tidak mau ke gereja. Tapi kata Bapak Sitata, "Lang nang, eta ma marminggu ma hita." Jadi, bahat na hudapotkon bani panorang ibadah sadari on. Jadi, ini mudah-mudahan bisa membuat kekuatan baru ibani au pribadi maningku lobei tene. Jadi, borat, borit, borot, pangahap, tapi anggo ondos do bani Tuhan, recovery itu akan berjalan seberjalannya waktu. Porsaya do ai, jadi on kesaksian iman, hambaku sandiri yang di mana aku sempat tawar, dan aku mencoba untuk membangun kembali keimananku dengan bersekutu dengan Tuhan kembali seperti biasa di GKPS Cililitan. Arap uhur nami, saya yakin Parcililitan ini banyak support doa buat kami. Jadi, itulah kesaksian iman saya pada saat ini. Jadi, tonggo nasiam tetap do saling menguatkan selaku orang percaya. Kita berkenalan di gereja ini. Huban nami, terutama hubaku, selaku aku adik paling kecil dari Pendeta Rosmala Dewi. Ai ma hatangku, tarima kasih, shalom hubanta haganupan. Sada hita martonggo ma hita. Lang tararusi sipata rencana ni Tuhan bani goluh on. Tapi sada na iimani hanami, haganupan rencana ni Tuhan, ai ma rencana sukacita. Tuhan Naibata Bapa nami, nongkan do ma adong hasaksian ni iman ni hasoman nami. Bahen Ham ma tongtong hasaksian ni in, gabe pengalaman iman homa hubannami. Porini pe aha na masa i tongah-tongah ni hadirion nami, ase totap marondos hanami hu Bamu. Diatei tupa bani juak-juakmu na domma paingatkon inang on, bahasa Tuhan pe maningon menderita ase das hubani hasangaponni. Tuhan Naibata Bapa nami, elek nami hu Bamu, ase hadir ma Ham i tongah-tongah ni keluarga on, ase margogoh ma homa sidea, janah hanami pe homa totap ibagas na marsidukungan bani goluh on. On ma tonggo elek-elek nami, ipadas hanami marhitei-hitei Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Sonari tangar hita persembahan pujian. Jemaat yang dikasihi Tuhan, percaya Yesus adalah penolong yang setia bagi kita. Satu lagu pujian yang memberkati banyak umat Kristen, lagu yang juga dinyanyikan oleh seorang anak Tuhan yang sangat mencintai Tuhan, Melita Sidabutar, dan dia sudah berada dalam keabadian. Lagu-lagu yang memberkati jemaat. Kiranya juga lagu ini memberkati kita semuanya, khususnya gawe Mama Tata di dalam masa pemulihan dari duka atas meninggalnya kakak tercinta. Juga yang kita semuanya yang sungguh mengharapkan kasih pertolongan Tuhan. Sungguh, Dia adalah penolong yang setia. Kiranya lagu ini memberkati kita semuanya. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak ku takut, tak ku bimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak ku takut, tak ku bimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Oh, penolongku Tuhan. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Tak ku takut, tak ku bimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Yesus. Izinkan hidupku, ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya hanya Yesus penolong yang setia. Hanya Yesus penolong yang setia. Sai layakmu do pujionku, sadokah na manggoluh ahu. Pasirsir hita use dodingta humbani Haleluya nomor 7, bait 1, 2 pakon 8. Shalom ma hubanta haganupan. Paima das hita bani tingting, penegasan tingting sadari on. Ijon roh do saninanta hun GKPS Cibubur, ai ma na laho sihol mansosialisasihon peresmian jemaat GKPS Harvest Cilengsi pakon GKPS Resort Cibubur. Ase hubani nasiam panitia, itodoh hanami, ipangindo hanami roh ma hu lobei on. Pakon PMJ Cililitan on pe ase riap ma nasiam hu lobei on. Inang bapa, sonai ge naposo haganupan niombah nami tene. Salom, horas ma hubanta haganupan. Iya. Malas tumang uhur nami, boi hita riap maribadah, markebaktian bani sadari on tene. Tarpuji ma Tuhan, anjaha bani panorang on kehadiran nami tontu parlobei padaskon tarima kasih hubani hasoman nami pimpinan majelis na dong i kuria on, sonai age hasoman majelis pakon haganup jemaat ma tene na dob manjalo hanami hadir riap baribadah pakon nasiam. Tidak kenal maka tak sayang nini age patandahon hanami tongkin hanami na jongjong i lobei on, au Sintua Jan Sariden Purba, pengantar jemaat GKPS Cibubur, dob konsi ai Sintua Tony Benri Garingging, wakil pengantar jemaat GKPS Persiapan Harvest, anjaha bani panorang on hanami ihasomani panitia tene, panitia na dob terbentuk, ai ma panitia peresmian Resort GKPS Cibubur pakon peresmian GKPS Persiapan Harvest menjadi jemaat penuh. Sidea on ai ma Sintua Martahan Sipayung, ketua sada ibagas kepanitiaan na membidangi bidang dana tene. Dob konsi ai, i samping kiri nami, Bapak Benris Sumbayak, anggo bapa on alumni GKPS Cililitan on do homa on. Bani tahun 91 riap do hanami ijon sebagai panitia retreat tene. Jadi ai ma pengantar ni uhur nami, bapa inang hita haganupan, lang pala ganjang ipatorangkon hanami halani saresort do hita, ibotoh nasiam do haganup. Bahasa secara distrik, program distrik pakon resort, domma irencanahon anjaha itetapkon bani tanggal 30 na roh, sihol ma iresmihon GKPS Cibubur menjadi resort. Sonai homa GKPS Persiapan Harvest menjadi jemaat penuh. Malas uhur bani pertengahan jalan, bani tahun, awal tahun 2024 on, domma homa iondoskon resort na manjumatangani Kampung Sawah tene. Jadi puji Tuhan, domma homa iresmihon GKPS Persiapan Kampung Sawah. Hita haganupan bapa inang na ihormati hanami, sekilas tentang keberadaan ni dua jemaat on tontu ganup do hita mambotoh halani saresort do hita bani panorang on. Tapi na hureningkon na bodari aha ma sipadasan hu i GKPS Cililitan. Na parlobei hal na paling menarik ternyata dob konsi huida-hida statistik ni Kampung Sawah, adong ma lima keluarga ijai tambah anggota baru GKPS na hun luar ni GKPS. Sidea on dong ma humbani GKP Pasundan, dong humbani GKRI, dong humbani Tiberias, pakon HKBP. Ai ma hu Kampung Sawah. Adong 15 keluarga, 15 keluarga i Harvest, kan hupatangkas do use bani wakil pengantar jemaat on. 15 keluarga ma tambah i Harvest warga jemaat GKPS na hun luar ni GKPS. Ai ma hukira poin penting malas ni uhurta marhiteihon kehadiran ni Kampung Sawah pakon ni Harvest tene. Ai ma na boi padaskon nami Bapa Inang, tontu dong do misi visi ni kuriata sesuai bani arahan ni porhangir totong, porhangir Cililitan on tene sebagai orang tuanta, seniorta. Aha ma nani na boi ipelajari hanami humbani resor Cililitan on, kan ai ma na parlobei nokkan ai domma huperhatihon tim kantoria Cibubur on manggut-manggut do sidea nokkan ai da hubani pandodingon ni kuria on. Sicontohonta ma ai, ai ma na parlobei tene. Na paduahon tontu ibuka hita resort. Au terbayang pe au da sapari Bekasi, hanjon do tong asalni. Tapi aha ma sijoloman nami Bapa Porhangir, niuhurhu na tartulis bani syair doding Simalungun ai, pakon hata ni Tuhan do ai, anggo lang Jahowa na manramotkon resort on holi, sisoya-soya ma haganupan. Sekaligus ma ai jolomonta hun Cibubur Harvest pakon ni Kampung Sawah, ase ulang sisoya-soya tene. Ai do pesan umum humbani orang tuanta i Cililitan on. Jadi niuhurhu ai ma na boi jolomon ni hita Cibubur tene. Tontu pangarapan nami, hansi pe holi secara administrasi marpisah hita resort. Tapi tong do pangarapan nami hubani nasiam haganupan senior nami, orang tua nami na dong i Cililitan on, secara khusus pimpinan majelis tene, ase tongtong mangajar-ajari, mamudah-mudahi, manonggohon hanami, ase boi homa bertumbuh secara iman, sonai homa bertumbuh bani haganupan organisasi parkurionta secara resort, songon na gitahon ni Bapa Porhangirta menjadi contoh. Cililitan domma menjadi contoh, Cibubur holi ulang homa hataon. Kan ai do Porhangir. Jadi ai ma niuhurhu, gogoh tonggonta haganupan, tonggo nasiam, ase boi holi pelayanan i tongah-tongah ni kuria GKPS Cibubur, Resort Cibubur, boi mardalan ibagas na dear. Untuk teknis, aha ma sihorjongkononta di uhur nami, ibere nami ma panorang bani panitia tene, sai padas kama, aha pangarapanta, pangindoanta bani kuria on. Kama. Ya, dear terima kasih, terpuji ma tongon goran ni Tuhan, malas tongon uhur nami ibagas sadari on, jumpa dokot nasiam Bapa Inang. Shalom, selamat hari Minggu. Jadi, nangkin ai ma patorang porhangir ganupan. On ma butuh dukungan dana do ganupan ai. Jadi, salinai sedo na laho aha do goran nai, pajogo-jogo nami jadi resort. Cuma memang halani itori kondisi ni Harvest Kampung Sawah, ma cukup secara statistik, ai do mambaen hanami mamberehon diri. Jadi malas tong uhur nami sadari on, boi hanami jumpa dokot nasiam, sonai homa arap do uhur nami pangurupon nasiam huban nami. Halani hita do tong. Nah, Cibubur, Cipayung, Cililitan, Lubang Buaya hita do tong. Jadi secara kebutuhan dana nami, na iporluhon hanami untuk menjadi resort dan pembentukan jemaat penuh GKPS Harvest pakon Kampung Sawah, ai ma totalna sekitar 3,3 miliar. Ai ma 2 miliar untuk pengadaan lahan i Harvest, dohot pembangunan gereja nasida, 500 juta ma ai untuk kebutuhan resort, 100 juta untuk sewa ni gereja Kampung Sawah. Jadi memang hanami pe melakukan penggalangan dana, ai ma ondolan ni supat ni panitia, dohot baru-baru on be hanami gala dinner, puji Tuhan, bahat do hanami jai, cuma bahat dope tong na hurang. Jadi ai ma arap uhur nami hu hita ganupan, aha pe na tarbaen hita, mangurupi hanami panitia, malas ma tong uhur nami jai, Tuhan ma na mamasu-masu hita, sehat-sehat hita ganupan. Jadi salinai, terima kasih ma hu nasiam pimpinan majelis, terlebih hu nasiam jemaat GKPS Cililitan, na sirsir do tong homa mangurupi hanami i GKPS Cibubur. Ai ma mungkin na boi padas hanami, salinai katok hanami, siparekon nami, 3,3 miliar ma Bapa Inang. Terima kasih ma. Sonari tangar hita lobei persembahan pujian humbani Cibubur. Ea, paima mandoding holi sidea, malluar hanami otik PMJ. Ea. Horas ma banta ganupan. Kurang semangat. Sayap kiri nami on songon na hurang. Horas ma banta ganupan. Iya. Terima kasih hubanta ganupan. Tamunta ai ma sadari on nongkan hun GKPS Cibubur. Sidea na roh on dong 20. 16 ma sidea na i lobei on, ompat i pudi, sabaris pakon hanami. Terima kasih ma hubanta ganupan. Bapa inang ronsi niombah nami na maposo. Domma tangkas ipadas porhanger GKPS Cibubur sura-sura ni sidea pakon sura-sura ni hita haganupan. Bani panorang on ipadas hanami songon hubanta jemaat GKPS Cililitan, hita on ai ma na marsanina. Rencana peresmian GKPS Cibubur pakon peresmian jemaat penuh Harvest pakon GKPS persiapan Kampung Sawah. Rencana pamatangni ai ma GKPS Cibubur. Pagaranni ai ma Harvest pakon ni Kampung Sawah. Ididah hanami statistik ni sidea, jumlah jiwa na tolu kuria ai 707. 707 jiwa. Jadi bapa inang, sura-sura ni sidea na porlu dukungonta, Harvest sihol mamboli partapakan. GKPS Cibubur laho pamatang, mambangun pakon ni sarana prasarana untuk resort, pakon memperhatikan Kampung Sawah. Halani ai bapa inang hita haganupan, domma nongkan ibagi hasomanta majelis hun sektor 2 amplop. Hita pastikan dulu atap domma dong ijalo hita. Anggo lang, petugas akan mambere hubanta. Nah, bani laho mangisi on ibagas amplop on dong huma selembar formulir. Maksudni ai, anggo lang hita mamboan uang cash sadari on, boi do itulis bani formulir ai. Tulis ham goran pakon jemaat han GKPS Cililitan dan seterusni, aha na porlu siision ijin. Anggo lang dong duit cash. Anggo dong cek, boi pamasuk hu bagas. Ea. Kan ra do sonai dong bani dom aha ge, dong tas ni do, cek, pamasuk hu bagas on. Nah, Bapa Inang hita haganupan, paima iisi hita holi on banggal ni uhurta, sumbanganta, martonggo do lobei holi hita, ipimpin Bapa Pendeta Jahenus Saragih. Halani ai Bapa Inang hita haganupan, siparayakon ni hasomanta na roh on 3,324 miliar. Nah, halani lang pitah sidea hansa menggerakkan, mengumpulkan uang sebanyak-banyakni, tapi ilibatkon do hita parjemaat GKPS Cililitan on. Ase na igoran hanami jongjong di tempat. Ai ma Bapa calon samas Rudi Samson Saragih, jongjong ham ijin. Age ijin ham. Siap ai Bapa Sintua Sonang Paruhuran. Anggo i rumah ia itangar do ai lewat Zoom in. Nah, on ma hasomanta na menggerakkon na 3,324 M ai, na mambahen podas tercapai duit ai. Halani ai hita haganupan, sahorja do hita bani kegiatan on. Halani ai doa dan dukungan dana sangat-sangat ibutuhkon hasomanta on. Halani ai Bapa Inang hita haganupan, na roh on paretongan nami nongkan ai 230 halak. Ietong hanami hunjon kurang lebih 230. Hita dong 1013 jiwa. Halani ai Bapa Inang, na lang marminggu sadari on, ijon ibere sidea do proposal. Ijalo hita ma proposal onom, dong onom. Halani onom sektor hita. Bani na onom on holi iondoskon PMJ ma on bani pengurus sektor ase igalakkan lagi di setiap sektor na song roh marminggu sadari on. Setuju do hita kan? Setuju. Nai ma caranta laho mangurupi hasomanta on. Sihol sidea homa songon gereja ton banggal ni gereja ni sidea. Wah, i do kan. Nongkan huhatahon perkenalan ijai gerejanta on opat lantai. Jadi mambangun nasiam maningon lima lantai ase monang nasiam ningku. Ea. Kan nai do. Halani sidea mulai mambangun. Hita do ma opat, sidea maningon lima. Ase jagoan sidea gedung, kan nai do. Nongkan ai do ma dong kesaksian pandodingon Cililitan. Mereka akan contoh itu di Resort Cibubur. Huhatahon do, kalau sudah jadi resort harus menjadi contoh se-GKPS. Siap, siap nini sidea. Ai do da. Hanami sirsir GKPS Cililitan laho mangurupi nasiam. Kira-kira sonai. Ai ma Bapa Inang. Siap holi sidea persembahan pujian, martonggo hita, baru isi ham sebanyak-banyaknya. Bisa lewat tulisan dulu, kalau belum ada cash, nanti dikumpulkan bani karanjang na i kiri kananta on, sanggah manaruhkon galanganta hita hu lobei. Nai ma teknis ni pangisian ni amplop on. Istilah ni, sabois ni gogohta be hita ijon. Na tarbaen hita baen ham Bapa Inang. Anggo ganup hita marsiurupan, seperti peribahasa mengatakan, sedikit berdikit-dikit, lama-lama menjadi bukit. bukit. Ai do. Kan sonai do. Ea, ai peribahasa, manggoluh das sonari. Ai ma goran ni na marsitolong-tolongan ai. Anggo bagas bahni, banggal ma ikanni. Anggo damok bahni, haporas ma isini ai. Ai ma penjelasan ni nongkan na dua on, amplop pakon ni proposal. Ibere nami ma panorang huben nasiam mandoding, siap holi mandoding, martonggo hita ipimpin Bapa Pendeta Resort. Ibere nami panorang. hubanta ganupan. Ai ma marpaonggo hita. Dong tolu hal singkat patugahon nami. Na pertama, martuahan do na mambere pakon na manjalo. Ai hata ni Tuhanta do ai tene. Lebih berbahagia orang yang memberi daripada menerima. Na paduahon ai ma ora et labora. Berdoa, berusaha. Dobkonsi ai na patoluhon, berikan yang terbaik untuk Tuhan. Martonggo ma hita. Ham Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Idah Ham do aha haganupan na masa i tongah-tongah ni kuriamu. Na irencanahon tanggal 30 Juni 2024. Sihol iadongkon ma peresmian GKPS Harvest Cilengsi pakon ni GKPS Resort Cibubur. Dalam rangka ai, roh do panitia pakon kuriamu GKPS Cibubur, pakon ni hasoman nami inang bapa na markor mandodingkon lagu pujian hu Bamu. Idah Ham do aha maksud pakon tujuan ni sidea. Holong ma Ham Bapa, Ham Jesus Kristus. Suruh Ham Tonduimu na pansing manrajai uhur pakon pingkiran nami. Ase amplop na domma iondoskon hubannami marsada-sada, ibaen hanami aha na terbaik i tongah-tongah ni kuriamu. Ai haganupan in marsumber humbamu do in, Tuhan. Lang dong hak pakai nami, tapi pitah hak kelola do hansa. Ajari Ham hanami, gerakkon Ham uhur pakon pingkiran nami, manuliskon buei ni pasu-pasu na dob ijalo hanami. Ase aha na iharapkon ni panitia, iharapkon ni kuriamu, boi mardalan ibagas na dear. Yakin do hanami anggo Tonduimu na pansing manrajai uhur pakon pingkiran nami, bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham tonggo pangindoan nami. Amen. Undul ma hita, sambil ai isi hita ma amplopta i. Terima kasih. Sonari, tangar hita lobei penegasan tingting GKPS Cililitan, Minggu 28 April 2024. Na parlobei, sihol marhajabuan, sihol adongkonon do kebaktian pamasu-masuon marhajabuan hubani Devi Gita Cahyani Simarmata, SE AK, niombah ni Bapa Arson Saragih Simarmata, pakon Inang Sanminar Purba Tanjung, pakon tunanganni Antonius Fernando Situmorang, SE AK, niombah ni Bapa Lindung Situmorang, pakon Inang Nurdiana Sinaga, hun Gereja Katolik Keluarga Kudus Cibinong. Ai ma na ipamasa bani ari tanggal Sabtu 18 Mei 2024, waktu pukul 9 sampai salosei, ianan Gereja Katolik Keluarga Kudus Cibinong. Ase tonggohon hita riap, haganupan rencana kebaktian pamasu-masuon marhajabuan on mardalan ibagas na dear. Na paduahon, berita pusok ni uhur. Domma marujung goluh ni Inang Sintua Lesmariani boru Purba, ai ma tutua ni Laras, bani ari Sabtu tanggal 27 April 2024 pukul 17.40 WIB i Rumah Sakit Polri. Tutup usia 73 tahun. Janah ibaen hita do acara pangapohon ni kuria, ai ma bani bodari pukul 17 i rumah duka Jambur Merga Silima Cibubur, ase roh ma hita haganupan. Na patoluhon, partumpuan ni lansia. Sihol iadongkonon do partumpuan ni lansia sisahali sabulan, ai ma na ipamasa bani ari tanggal Sabtu 4 Mei 2024, waktu 9.30 WIB sampai selesai, tempat GKPS Cililitan lantai 1, parambilan ai ma Pandita B.D. Sumbayak. Na paopatkon, partumpuan ni Inang Naomi. Sihol iadongkonon do homa partumpuan ni Inang Naomi, ai ma na ipamasa bani ari tanggal Sabtu 4 Mei 2024, siluk dob salosei partumpuan ni lansia, ianan i GKPS Cililitan lantai 1, na ibobahon parambilan Pandita B.D. Sumbayak. Mulai sadari on, lang etongon be anggota ni kuria on halani domma pindah kuria, ai ma keluarga Bapa Alex Pramanta Purba, pakon Inang Priska Magdalena Saragih, pakon niombah ni sidea Greta Pelisa Purba, pakon Gita Florencia Purba, pindah hu GKPS Tiga Raksa Resort Tangerang. Na paonomhon, pelatihan dan pembinaan. Pembinaan dan pelatihan untuk majelis dan wajib bani calon majelis atau PCST pakon CSY, GKPS Cililitan ai ma hari pertama bani ari Rabu 1 Mei 2024, hari kedua Sabtu 4 Mei 2024, tempat GKPS Cililitan. Waktu ni bani tanggal 1 Mei 2024, 8.30 sampai 14 WIB, bani 4 Mei ai ma 8.30 sampai 16.30. Topik ni kebaktian dan musik gereja. Nomor 2, model agenda dan menjadi peragenda yang baik dan benar. Sebagai output ni holi, salosei pembinaan atau pelatihan on, siap menjadi siboan doding dan paragenda di kebaktian dengan benar. Jadi wajib do hubanta haganup majelis mangihuti pembinaan on, tapi anggo domma ongga mangihuti topik on ma ioptimalhon hita, khusus hubani majelis angkatan 2021, na lape ibaen pembinaan bani panorang ai ase wajib mangihut. Tingting humbani kategorial. Na parlobei, hubani seksi bapa. Ibaen do PA ni seksi bapa, bani ari Kamis tanggal 2 Mei 2024, pukul 18.30 WIB sampai salosei marianan i lantai 1. Na paduahon, latihan paduan suara, persiapan Pesparawi seksi bapa Distrik 7 GKPS, ai ma latihan pertama, ai ma ari Minggu 28 April 2024, waktu 11.45 WIB, siluk dob kaluar kebaktian. Tempat lantai 1 GKPS Cililitan. Na paduahon, bani ari Kamis tanggal 2 Mei 2024, jam 20 siluk kaluar PA. Tempat i lantai 1 GKPS Cililitan. Ase roh ma hita haganupan bani latihan on. Na paduahon hubani seksi inang, PA seksi inang GKPS Cililitan ipamasa bani Rabu tanggal 1 Mei 2024, pukul 17 sampai 18 WIB, ianan ruang sekolah minggu GKPS Cililitan lantai 1. Arap uhur ase sirsir ma nasiam inang mandihuti PA on. Bani seksi na maposo, na parlobei, partonggoan na maposo GKPS Cililitan, akan diadakan bani hari tanggal Minggu 28 April 2024, tempat Rumah Tesia Sipayung, panorangni 14 WIB sampai selesai. Pembawa firman Pendeta Yeni Purba. Ingat nasiam, dress code ni warna coklat. Na paduahon, Partonggoan na maposo GKPS Resort Cililitan akan diadakan pada tanggal Minggu 5 Mei 2024, tempat GKPS Cibubur, waktu ni 14 WIB sampai selesai. Selesai ibadah akan ada kegiatan olahraga dan olahraga badminton. Na patoluhon, kepada pemuda-pemudi kami yang belum mendaftarkan diri sebagai anggota Jemaat GKPS Cililitan, agar segera mendaftarkan diri melalui sekretaris jemaat dan dapat menghubungi wakil sekretaris na maposo, ai ma Ana Sinaga. Dan kepada pemuda semua yang belum memenuhi kewajiban iuran bulanan 10.000 agar dibayarkan kepada bendahara na maposo Piko Silitonga. Na paopatkon, seksi sekolah minggu. Untuk persiapan pesta sekolah minggu, bani pengurus dan GSM, guru sekolah minggu, akan melayani wajib mengikuti sermon. Sermon khusus, ai ma bani ari tanggal Sabtu 11 Mei 2024, waktu ni 17 WIB sampai selesai, tempat GKPS Cililitan. Na paduahon, sermon gabungan dengan majelis, ai ma ipamasa bani ari Rabu 15 Mei 2024, waktu ni 19 WIB sampai selesai, tempat GKPS Cililitan. Jumlah kehadiran Minggu tanggal 21 April 2024, kebaktian dewasa 111, dalahi 111 halak, naboru 237 halak. Sekolah minggu, dalahi 40 halak, naboru 84 halak. Jadi tumpu haganupan 159 ma dalahi, naboru 321. Jumlah jemaat 1031. Jadi persentase kehadiran baru mencapai 47%. Na paonomhon, jadwal partonggoan. Partonggoan sektor, sektor sada, ai ma i rumah ni keluarga Sabda Turnip, ibaen i ruang sekolah minggu GKPS Cililitan. Sektor dua, keluarga Fonda Saragih Garingging, alamat rumah ni sidea, ipamasa i ruang sekolah minggu. Sektor tolu, keluarga Cornelis Sinaga atau Sintua Risma Saragih, alamat ni sidea, Sekolah Permata Kasih, Jalan Curug Raya nomor 14, Perumahan Permata Timur, Kelurahan Pondok Kelapa, Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur. Sektor ampat, i rumah ni keluarga Sintua J. Nathanael Saragih, alamat ni sidea, Jalan Wira Kencana 7, RT 01-02, nomor 78, Kecamatan Cilangkap, Kelurahan Cipayung, Jakarta Timur. Sektor lima, ibaen i ruang lantai 1 GKPS Cililitan. Sektor onom, rumah ni keluarga JP Sihombing, boru Turnip, alamat ni sidea, Jalan Merdeka nomor 145, RT 09, RW 05, Kelurahan Susukan, Ciracas, Jakarta Timur. Sonai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon i kuriata on ibagas minggu on. Sonari martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na itandai hanami ibagas ni goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu Bapa, bani idop ni uhur pakon holong ni ateimu na tongtong manramotkon hanami. Humbani ari-ari na salpu ronsi das bani panorang on, boi use hanami roh hu lobeimu, marhasadaon i rumah-Mu na mapansing on. In ma na laho mamuji ronsi pasangapkon goran-Mu. Parayak Ham ma hanami Tuhan, ase totap haporsayaonnami, janah margogoh hanami mangabakkon pangabak na madear na talup i lobei-lobei-Mu. Ham Tuhan Naibata Bapanami, sorapi Ham ma hubennami marsada-sada holong ampa damei na humba-Mu. Ojur Ham ma hanami Tuhan, ase tongtong martenger ni uhur hanami hu Bamu, ase jumpahan malas ni uhur hanami bani na mandalankon ari-ari ni goluhnami siganup ari. Tonduy-Mu na pansing in ma tongtong marianan bani uhurnami, laho mandalankon ganup rosuh-Mu, ase boi hanami Tuhan gabe panjaliran ni pasu-pasu-Mu hubani hanami samah hanami. Ham Tuhan Naibata Bapanami, bani panorang on itonggohon hanami do orang tuanami na lansia, bapa na mabalu, inang Naomi, pakon na tading maetek. Pargogohi Ham sidea Bapa, ibagas na mandalani pargoluhan ni sidea. Sungkupkon Ham haganup na porlu bani sidea. Porsaya do hanami Tuhan, tuk do tangan-Mu na gogoh in na laho mangurupi sidea marsada-sada. Sonai do homa age perekonomian ni kuria-Mu, marpasu-pasu Ham Tuhan bani ganup horja ni tangannami bei, ase marbuah na ramos tongon limbuahni tongon Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapanami, iboan hanami do homa ibagas tonggonami niombah-nami na marsikolah humbani tingkat TK, SD, SMP, SMA ronsi perguruan tinggi. Bere Ham ma hapentaran ronsi habisukon Tuhan hubani niombah-nami on haganup, ibagas na mandihuti parlajaran ni sidea. Tarlobih ma ai Tuhan, bani piga-piga niombah-nami na laho sihol ujian i parsikolahan ni sidea, ase boi tongon das sura-sura ni sidea Tuhan romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Sonai homa Tuhan, bani na maposo-nami pe na manorih horja, pakon bani na manririt pasangan hidup Tuhan, patuduh Ham bani sidea Bapa, jumpahkon Ham sidea bani sura-sura ni uhur ni sidea na romban hubani harosuh ni uhur-Mu, ase malas tongon uhur ni niombah-nami on tongon Tuhan. Domma Tuhan, itangar hanami tingting na dob masa pakon na sihol sipamasaon i tongah-tongah ni kuria-Mu. Tarpuji ma Ham Tuhan bani panramotion-Mu bani haganup na dob masa i tongah-tongah-nami. Boi do torsa haganupan Tuhan. Sonai do age pangarapannami Tuhan, bani program-program atap kegiatan-kegiatan na sihol sipamasaon bani haganup kategorial, Ham ma tongtong Bapa, na bastu bani seksi-seksi, pengurus sektor, majelis, na dob itodoh na laho mangkobaskon in haganupan. Sonai homa do Tuhan, age program ni resort-nami pe, program ni distrik, ronsi program ni pusat. Ham ma tongtong na bastu ale Tuhan, ase boi homa mardalan in ibagas na dear, janah goran-Mu na tarmulia bani haganupan acara in. Ham Tuhan Naibata Bapanami, bani panorang on Tuhan, gokan nilih do hanami kuria-Mu, bani parujung goluh ni orang tuanami, Sintua Lesmariani boru Purba. Tarlobih ma ai Tuhan keluarga besar. Pusok do tumang uhur ni sidea bani panorang on Bapa. Pargogohi Ham sidea Tuhan. Tarolos ma Ham na laho roh mangapohi sidea. Halani Ham do Tuhan pangapoh na tarsulur in. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tongkin nari Tuhan sihol ma tangaronnami hata hagoluhan na humba-Mu, na pinadas ni juak-juaknami, juak-juak-Mu panditanami, Pandita Jahenos Saragi. Urasi Ham panditanami on Bapa, ase ganup na luar humbani, ai ma hata hagoluhan na humba-Mu, na gabe bohalnami mandalani goluhnami on. Sonai do age Tuhan, hanami na manangar hata-Mu pe, bere Ham ma Tonduy-Mu na pansing in, ase boi iarusi hanami, ampa idalankon hanami in bani goluhnami siganup ari. On ma tonggo pangindoannami Bapa, na ipadas hanami ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Paima itangar hita hata ni Tuhanta na pinadas ni Bapa Pandeta Jaheno Saragih, pasirsir hita dodingta humbani Haleluya nomor 241, bait 1, 2 pakon bait 3. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom banta ganupan. Horas. Horas. Ambilan banta bani Minggu Kantate, mandoding, bernyanyi. Tersurat bani Psalmen bindu 22 ayat 26 das hubani ayat 32. Topik mingguan: halak na mangindahi Jahowa do na mamuji goranni. Orang yang mencari Tuhan akan memuji namanya. Mazmur 22 ayat 26 sampai dengan ayat 32. Ibasa nami bani terjemahan bahasa Indonesia. Sonon ma hata ni Tuhanta. Karena Engkau aku memuji dalam jemaah yang besar. Nazarku akan kubawa di depan mereka yang takut akan Dia. Orang yang rendah hati akan makan dan kenyang. Orang yang mencari Tuhan akan memuji-muji Dia. Biarlah hatimu hidup untuk selamanya. Segala ujung bumi akan mengingatnya dan berbalik kepada Tuhan. Dan segala kaum dari bangsa-bangsa akan sujud menyembah di hadapan-Nya. Sebab Tuhanlah yang empunya kerajaan, Dialah yang memerintah atas bangsa-bangsa. Ya, kepada-Nya akan sujud menyembah semua orang sombong di bumi. Di hadapan-Nya akan berlutut semua orang yang turun ke dalam debu dan orang yang tidak dapat menyambung hidup. Anak-anak cucu akan beribadah kepada-Nya dan akan menceritakan tentang Tuhan kepada angkatan yang akan datang. Mereka akan memberitakan keadilan-Nya kepada bangsa yang akan lahir nanti, sebab Ia telah melakukannya. Sambut hita bani doding. Sarinari sapa nami, horas banta haganupan. Pengalaman adalah guru yang terbaik. Experience is the best teacher. Lang pitah pengalaman untuk mencari pekerjaan, tapi pengalaman kerohanian pe menentukan bagaimana dan apa yang kita lakukan. Pengalaman spiritual ni Daud bani panorang ai boi merupakan pengalaman bersama kita. Pengalaman ni haganup umat Kristen, bahkan na lang Kristen i dunia on, marhite pengalaman spiritual ni Daud. Aha ma ai? Anggo bani tujuan ni halak Batak, na gati sohot parsama ni Batak kan, iharapkon ia tolu H, mencari tolu H, hamoraon, hagabeon, hasangapon. I do iparlului na deba ni kan. Ai ma bahat. Age pe dah kita dongkosi roh Ambilan Na Madear, jelas yang dicari itu adalah kerajaan Allah dan kemuliaan-Nya. Matius 6 ayat 33. Maka segala sesuatu akan ditambahkan kepadamu. Amin. Halani ai torih kita ma. Salinari, tolu H nongkan ai, Daud sudah memiliki itu. Na hamoraon, hagabeon, hasangapon, domma dong bani. Raja 40 tahun. Sonaha pengalamanni sejak kecil jadi parmahan. Torih kita, dalam keluarga, Daud tidak diperhitungkan oleh bapaknya Isai pakon abang-abangni. Halani aha? Ketika roh nongkan ai, laho estafet kepemimpinan ni Saul hubani si Daud nongkan ai, dia mau diurapi. Roh abangni ai dan dia disuruh juga menjadi peternak, gembala nongkan ai. Halani ganteng, lobih ganteng abang-abangni ai. Lewat montas ma nongkan ai, lewat, lang on na hupilih nini. Kedua, ketiga, dan sampai lang on pilih. Roh nini sukun-sukun imam ai. Dong dope anakmu na legan? Dong dope, tapi ai marmahan nini kan. Silakan panggil dia. Dongkosi idilo ia, lewat ia, on ma pilih, inilah urapi. Bayangkon nasiam, bagaimana hati kecil ni Daud panorang ai, dia tidak diperhitungkan, tetapi dipanggil, dipilih Tuhan untuk menjadi alat-Nya. Sedo hanima mamilih au, tapi au do mamilih hanima nini Tuhanta. Amin. Ai do, hita on pe ganupan na ipilih Tuhan do bani bidangta masing-masing. Na kedua, dongkosi sonaha pengalamanni setelah diurapi oleh minyak, oleh imam nongkan ai, marporang ma. Nah, ia marporang pakon ni si Goliat, semua kita tahu itu. Tapi ketika Goliat mengandalkan persenjataanni, badan yang cukup tinggi dan lain sebagainya. Tapi Daud, na huyumni gergerni kan, masih muda dia, kan gitu. Apa yang dikatakan? Kamu mengandalkan kekuatanmu, badanmu, fisikmu, alat persenjataanmu, tapi saya mengandalkan Tuhan. Andal iman, andalkan ai do. Dobkonsi ai aha na terjadi marhite aha do goran ni ai? Sabang karet tonggo i hutanta itu deh. Siap hona. Dob ni kalah. Setelah ai lang ope, dong ope pengalaman ni. Karena roh kepemimpinan sudah berpindah dari Saul ke Daud, dob ni terjadi perang bani panorang ai. Jadi anggo panorang on anggo porang ijai lang pala gabe ya atau tenaha do Israel on lalap sonon nini kan. Tapi sada anggo dai mangidah Israel lang ra itokoh. Tidak peduli bani ise pe ia, pokokni hanai bangsa pilihan tidak mau ditokoh nongkan ai. Nggak mau, suara apapun dia. Anjaha pengalaman sejarah berapa tahun, puluh tahun yang akan datang, mereka tidak pernah kalah. Siplah hanima, au do marporang untuk hanima, nini Tuhanta. Halani ai ketika para gadis-gadis cantik pakai rebana mandodingkon, aha isi doding ni sidea sair ni? Ya tahun sidea nongkan ai. Saul mengalahkan beribu-ribu, tetapi Daud mengalahkan berlaksa-laksa, maksudnya puluhan ribu. Ada kecemburuan bani si Saul. Ngapain ini anak kecil ini? Ah, kan sonai do, ngai anak muda nggak tahu kau apa-apa. Seolah-olah sonai tene. Tapi ketika sonai aha na masa nasiam pakon inang, beberapa kali kesempatan nongkan ai si Saul laho membunuh, tapi tong lang boi. Karena Tuhan menyertai dia. Tuhan mangkasomani dia, Tuhan menolong dia. Tapi ketika dong kesempatan ni nongkan ai laho mamunuh si Saul, ada kesempatan dia. Bahkan domma isobek nongkan ai baju ni ai hampudi. Dan dia marah kepada panglima ni Abner. Kenapa kau tidak menjaga raja itu? Dong kesempatan, silahkan bunuh ma ia. Tapi dia tidak mau membunuh. Karena apa? Alasan, karena dia sudah diurapi oleh Tuhan. Amin. Artinya, pesan yang sampaikan, lang adong balas dendam age hubani. Ulang hita on tong, domma dokah Kristen ratusan tahun, tapi tong balas dendam kan. Enak ma da ia nini kan. Enggak begitu kok. Silakanlah, banyak hal pengalaman kerohanian ni si Daud nongkan ai. Dobkonsi 40 tahun menjadi raja, bayangkon ham, estafet kepemimpinan ai ma anak ni, tori kita Salomo, pecah dua harajaon ai. Tapi paima ai pe, nasiam bapa pakon inang, anaknya mau merebut kekuasaan ni. Halo, ai do gak ni dunia politik itu berbeda dengan dunia tongah-tongah ni gereja. Sekilas info 4 tahun ini PGI, HKBP yang besar, na bolon ni yang sidea akan mengadakan periodisasi. Kita berdoa dan kita berharap bahwa dua lembaga on, HKBP, termasuk PGI, dalam estafet kepemimpinan, boi mardalan ibagas na dear. Ai ma pengalaman-pengalaman ni Daud. Tapi tori nasiam, bapa pakon inang. Sampai sonari orang yang dipilih Tuhan, age nasiam kan simbol, lambang, bendera Israel adalah bintang Daud. Anggo kita secara kronologis tarombo nongkan ai, bahwa Daud domma menjanjihon pasal Yesus Kristus beberapa ratus tahun yang akan datang. Dua teks bani ambilanta panorang on, bani Mazmur 22 on, Psalmen 22 on, ipatugah pasal kehadiran Yesus yang akan datang. Jadi sudah dinubuatkan justru oleh Daud. Gati sebutkan nami sonon, bahwa segala sesuatu sudah ada dalam grand design besar Tuhan. Jadi tidak ada yang kebetulan. Amin. Nang kebetulan hita pajumpah pakon ni par Cibubur ijon. Sanggah i Harvest pe panorang ai, dari Harvest tadi ya. Au do pertama-tama marambilan ijai tene. Ya. Pembukaan. Tahun bai pandita resort, ai masih au pandita nini kan. Melo ai pembukaan hobani ai ningku. Lang pandita, dong tugasku dong sonon ham ma da nini kan. Ya, tetap kita terima dengan senang hati, nokkanai ai. Hita na hinarga ni Tuhanta. Aha ma na dua ai, tori nasiam. Bani Mazmur 22 ayat 2. Allahku, Allahku, mengapa Engkau meninggalkan aku? Eloi, Eloi, lama sabaktani? Gambaran hubani Tuhan Yesus sanggah iparsilangkon ai. Na paduahon ai ma bani ayat 19. Mereka membagi-bagi pakaianku di antara mereka dan mereka membuang undi atas jubahku. Ai pe sonaha bani Perjanjian Baru. Halani ai ahli Perjanjian Lama Perjanjian Baru mangkatahon bahwa Daud itu figur Perjanjian Lama, menyongsong sonaha do Yesus bani Perjanjian Baru nokkanai ai. Ai ma bahat pengalaman kerohanianni. Ase idah hita nokkanai ai. Baik dia sebagai gembala, sebagai ahli perang, sebagai nokkanai ai tidak mau balas dendam, ini salah satu contoh kepemimpinan i tongah-tongah ni gereja, termasuk i tongah-tongah ni bangsa pakon negaranta on. Harapan kita seperti itu. Hata ni Tuhanta lang ongga manjadi huja pe ia husuruh. Isuruh Tuhanta. Dua do hasa dampak ni Bapa Inang. Dengar firman Tuhan, lakukan, kamu akan hidup dan tenang. Dengar firman Tuhan tapi abai ham marhiteihon ni ai, kekuatiran i tongah-tongah ni kuria in. Hita hinarga ni Tuhanta. Kita melihat sejarah dulu ya. Tahun 87, tori hita, hanami tempatkon hu resort Cempaka Putih. Dobkonsi ai i resort, orang tua pasti diingat do ai, i Cililitan on, ijon abang Pendeta Daniel. Na pertama-tama pendeta resort. Anjaha ketika pelantikan tingki ai i Tangerang, au do mambasa SK ni pengurus resort ijon, isuruh pimpinan pusat tingki ai. Na paduahon, resort Tangerang ai ma Pendeta Waldemar Purba, almarhum. Na patoluhon, resort Bogor ai ma Pendeta Eli Manson Sumbayak, mantan sekjenta. Itu tahun 87 loh penempatan nami hujon, ijai ma ibentuk tingki ai distrik ijon. Torih ham sonari perkembanganni. Anggo itorih ham susukara sudah 16 resort nokkanai ai i distrik on. Jika Tuhan berkenan nokkanai ai, kita doakan, tanggal 30 Juni resort Cibubur. Tambah sada, 11. Tambah. Dobkonsi dong ijon distrik. Dobkonsi ai, anggo dear Tuhan saut homani holi, resort aha do use na domma isahapkon ni distrik? Resort Cipayung. Berarti bani piga tahun on ada 12 resort. Jadi malas uhur porhagar nami, sonaha Cempaka Putih, hu resort on panorang ai, dobkonsi ai berkembang, bahkan di Kalimantan itu sudah ada tiga resort. Na baru on hat Cempaka Putih do pagaranni hu Kalimantan Barat, Pontianak. Dobkonsi ai Balikpapan, Palangkaraya. Nai ma perkembangan, ase ulang dong nokkanai pemahamanta, oh pisah ma holi hanami, rohani ma nami. Enggak seperti itu. Tori nasiam. Perkembangan harajaon ni Naibata nokkanai ai terus mardalan. Dobkonsi ai hubaen nasiam panitia. Lang pala ragu nasiam, horja ni Tuhan do horjanta on. Amen. Anggo itorih nasiam 3 miliar, 3 miliar sadia nokkanai porhanger? 324 miliar nokkanai ai. Kecil lah itu di hadapan Tuhan. Kan ai do. Ai domma ititipkon bamu bakku nokkanai ai. Banyak berkat-berkat Tuhan. Au malas uhur, hupori lang pe patuga nasiam majelis ijon. Saya tahu bagaimana perkembangan jemaat ini. Ada orang yang menyerahkan mobilnya, ada orang menyerahkan rumah ni untuk on. Kan ai do. Kenapa semangat itu tidak ada sama kita untuk yang akan datang? Ya lang pala ragu ham purhanger. Ya, Bapak Sintua Jan Sariden, pakon panitia, pakon jaga nupan ai. Pakuriatta ijon. Ketika domma itonggohon hita nongkan ai, Tuhan menggerakkan hati dan pikiranmu nongkan ai. Ini ada siam do tolu hal na huhatahon nongkan ai, paima martonggo ai. Pertama-tama, lebih berbahagia daripada, ai lang tedek-tedek hita ibaen Tuhan. Bukan keturunan tedek-tedek, mau memberi. Memberi karena sudah diberi. Ai do. Na paduahon aha nongkan ai? Elo, ora et labora. Ai do. Na patoluhon? Wah, lupa tene. Aku dalam siang nggak apa-apa lupa. Nah, legan on kan? Ah, na patoluhon? Give the best. Berikan yang terbaik untuk Tuhan. Ai do, ase ulang manuliskon ai nasiam holi, ai etekan do, ai balanjaku pe, anak-anak nai pe sonon, nggak usah. Catatan sejarah membuktikan bahwa orang yang bekerja aktivis gereja tidak akan pernah kekurangan. Amin. Maningon nai do semangatta. Pandita-pandita anggo matematika do, anggo dong bendahara, na boron bendahara do mangaha gaji ni pandita. Iboto hita do sadia nongkan ai. Tapi lihat anak-anaknya semua na ija. Roh na legan, ai mase sonai pandita nini kan. Lang pitah pandita sonai, sintua-sintua pe sonai do anggo ihagoluhkon ningku kan. Alani aha? Huhatahon sonon sada kata kunci. Duit na ibere hubani parinangonni, anakni, ai ma duit na itonggohon i gereja. Halani ai, memang berhasil. Lang pitah pandita, sintua pakon ija torih nasiam, anakni niombahni ganupan berhasil. Karena Tuhan kita Maha Tahu. Daud pe ai do pengalamanni. Aha na isobut bani ayat na pertama bani teksta on, karena Engkau, halani Ham Tuhan, au mamuji-muji. Torih nasiam. Hubani botongku Helen nongkan ai. Masih lihat wajahku, Helen? Ya. Kami semua pendeta merasa kehilangan. Khusus ni au, mase sonai ningku, ada beban psikologis. Pertama-tama ketika aku dosen di STT Sabda, dia ditempatkan di Lubuk Pakam Barat. Bukuku periodisasi gereja itu dibahas oleh majelis di sana terus, rutin ibaen pembinaan. Lang pitah dua hali nongkan ai, tapi rutin ibaen pembinaan. Anjaha au iundang hujai. Itu yang pertama, Bang, di sini akan dibahas beberapa kali tentang bukumu periodisasi di gereja. Apakah sarana kaderisasi atau sumber perpecahan? Itu dibahas di sana. Baru sanggah rapot pandita pe, dia dekat sekali dengan saya. Anjaha, Bang, nini tong kan. Aha do Bang nini, aha pengalaman ijon, aha sibahenonku, aha na ijon nini kan. Dia begitu. Dan saya tahu perjuangannya, bagaimana dia memperjuangkan age hubani keluarga pakon ija pe ganupan ai. Betul, Helen? Hebat dia. Nah, terakhir, au do manggantihkonsi pandita resort i Bandung. Dia juga bercerita, begini Bang, ini pergumulanku ini, tolong doakan ya. Ai ma kedekatan nami, jadi tidak hanya keluarga nongkan ai merasa kehilangan. Tapi yang pasti sudah ada yang dia torehkan di tengah-tengah GKPS, di tengah-tengah pergumulan di GKPS di berbagai tempat. Dan apa yang dia torehkan itu tidak akan pernah tidak diingat oleh orang lain. Jadi lang pitah keluarga hasa Helen yang merasa kehilangan, kami juga keluarga besar pendeta pakon na ija pe. Ongga do dong sukut-sukut sonon. Dong kumani hasomanta kan. Pandita, ai kan pandita do ai, domma ganup pandita manonggohon. Ai mase lang ijalo Tuhan ai nini kan. Seolah-olah menuntut ia kan. Kan sudah pendeta mendoakan nini kan. Naha do nini kan. Jadi huhatahon, doa ada tiga jawabannya, yakni aha nongkan ai, yes, no, dan wait. Ai do. Jadi anggo dong nongkan ai dokah ma ni manggoluhon nini, pori ganup pe manonggohon nongkan ai, tidak akan. Dan rancangan Tuhan lebih indah daripada apa yang kita bayangkan. Halani ai, air mata ni ganup keluarga termasuk GKPS, kita berharap berdoa berubah menjadi mata air. Amin. Karena Yesus adalah mata air kehidupan. Halani ai aha na isobut nongkan ai bani ayat na parlobei ai. Dong tolu, karena engkau melalui pengalaman spiritualni ai. Na pertama-tama, nazarhu akan kubayar. Ulang marjanji. Samuel inazarhon orang tuani akan menjadi juak ni Tuhan, anjaha jadi juak-juak ni Tuhan. Au pe naboru on, ketika aku lahir, maka bapakku menjadi syamas. Tonggo ni sidea, ase boi namin, ase boi namin pandita on, boi jadi pandita. Ise ma baenonta goranni? Johannes. Ianggo Johannes koli martinggil ma sanggah dakdanak koli, Johannes di diau, Johannes di diau nini kan. Ase ai do goranku Jahenos ai, huruf ni dassa iobah otik ai. Ai dassa ai. Jadi Johannes Jahenos. Ai do. Ijai do toknai ai. Tapi doa mereka supaya ini nanti menjadi pendeta. Doa orang benar bila dengan yakin sangat besar. Halani ai ma jadi pandita, udah mau pensiun kan. Malas uhur kan. Ai do ma tonggonta age nongkan ai GKPS Cibubur, Resort Cibubur, Harvest nongkan ai. Lang pala ragu hita on. Lang pala ragu. Pengalaman saya di beberapa resort dan beberapa jemaat, kalau kita serahkan kepada Tuhan, Tuhan akan menggerakkan hati dan pikiran semua orang untuk mendukung. Bahkan lobih humbani na pinindonta ai ibere Tuhan hubanta. Amin. Ase ulang ragu nasiam, age parinangon ni jano kerai. Kadang-kadang kita pakai kalkulasi matematika ni dunia kan. Ya, tidak pakai kalkulasi firman Tuhan. Ai na pertama nongkan ai. Bayar nazar. Na dokkon si ai, ai 27, ai ma toruh ni uhur, rendah hati. On do na porlu bani goluh on homa. Ketika mandoding nongkan ai, mari rendah hati. Ase ai do bahat gereja nasiam pakon inang, anggo mandoding ai lang i lobei, lang tampil nongkan ai, marselfie homa ni kan, nggak begitu. Anjai do. Karena bagi orang Kristen, teologia Kristen khusus Protestan, bahwa mimbar itu adalah tempat yang harus dan tetap menjadi sentral ibadah. Jadi anjai do sidea mandoding pakon na legan, pakon na legan pe ai. Hita na hinarga ni Tuhan, ada kerendahan hati na isobut nongkan ai. Na patoluhon, aha pengalaman ni Daud? Pengalaman ni Daud mencari Tuhan dan memuji-muji Tuhan. Fokus ni pujian ai ma Tuhan, lang jolma. Au malas uhurhu nasiam bapa pakon inang, ibere Tuhan talenta hubani sintuanta ijon. Semua kita tahu itu ya. Sintua Agus pakon Jane, Janenya. Ya. Ada bakat untuk itu. Kita bersyukur kepada Tuhan. Au sanggah persiapkon ambilan on sampai opat lima hali hubuka, hutangar nongkan ai bani YouTube ai kan. Tonggohon nini kan. Wah, hebat itu. Jane ya. Jane nini, lang Jane do nini nongkan ai kan. Ya. Terus kita. Itu bakat talenta yang diberikan Tuhan. Halani ai bakat dan talenta itu harus ditumbuh kembangkan sesuai hubani harus ni Tuhan. Jadi anggo bahasa nasiam, ya, tangar nasiam YouTube nongkan ai, anggo dong pergumulan hidup nasiam, ai tonggohon nini kan. Aha do gia naik ai nongkan ai, sanggah jenok patugahkon ai, selain tonggohon nini kan. Opaskon, baru dong use nongkan ai, aha nini ai. Pangindo, ai do, pangindo. Pangindo hubai Tuhan, nahan nada-nada klimaks pakon na ija pe ai. Ase on do idah kita na sangat iporluhon. Hita na hinarga ni Tuhan. Kita memuji Tuhan bani ayat 29, karena apa? Dia yang empunya kerajaan, kekuasaan, kemuliaan. Tuhan do empunya ai, pengalaman ni Daud. Ase anggo periode kan paling 5 tahun, kan nai dasai. Periode 5 tahun. Tapi tori nasiam, bapa pakon inang. Apa yang terjadi? Tongah-tongah ni pergumulan di bangsanta on. Bagaimana berebut pakon na ija pe ai. Aku senang, anggo nasiam homa ni, silakan. Ai dong usul han aha on do ai, han Cililitan on do ai, salah sada sintua. Bapak Pendeta nini, aha nini. Ham kan lang lolos nini. Iya, lang lolos ningku kan. Tapi saya bersukacita juga, banyak pengalaman saya untuk itu ningku. Anggo sonai tuliskon ham ma pengalamanmu bani ai, halani penulis do ham nini kan. Ijon do sintuanta ai. Dear ningku kan, anggo usul na dear kan dear do ai. Tapi paima ai, hubaen ma YouTube kan. Obrolan santai bersama Bang Jahenos Saragih. Nah, domma 20 episode. Domma hukirim bai porhangerta nongkan ai, silakan di-share, tidak apa-apa. Ada sumbangan pemikiran kita untuk bangsa dan negara, untuk gereja on. Ase cara pikirta lang pitah nongkan ai lokal tumang hansa. Lang pitah lokal. Berpikir global, think lokal. Itu baru gitu ya. Hita na hinarga ni Tuhanta. On do na isobut bani teksta on, sonaha nongkan ai, bahkan isobut bani ayat na mangihut ai, haganupan generasi berikutni akan memuji memuliakan Tuhan, anak dan cucu. Dong do pemahaman teologi sonon. Anggo dong ma Sionisme, kembali ke Sion, kembali ke Jerusalem. Haganupan halak Israel na i seluruh dunia on. Ijai ma dohor ma parroh ni Tuhan Yesus. Torihi nasiam, ketika dong Minggu Perempuan Internasional pakon ai jape, pembukaan ambilangku sonon. Halani dong tolu halak Kristen na boru kan, ya, bercerita tentang pengalaman ni halak Kristen i Palestina. Huhatahon pembukaan sonon, bahwa persoalan Palestina Israel bukan persoalan agama. Sekali lagi, bukan persoalan agama, tapi persoalan tanoh. Ai do. Anggo dong na paruhon dong Iran pakon ai jape nongkan ai, tapi torihi nasiam. Bani TV na sogot na ija nongkan ai. Sidea lang peduli apapun kata orang. Sidea mempertahanhon nongkan ai. Pokokni ulang itokoh. Domma ipatugah ai kan. Apalagi anggo dong mangkatahon silahkan habiskan dari muka bumi nongkan ai Israel. Sampai kapanpun itu tidak akan mungkin. Halani bangsa pilihan do sidea ai. Ketika bangsa pilihan itu Tuhan tetap manramotkon ai. Bangsa pilihan do majelis ni GKPS, kuria GKPS. Halani ai lang pala nasiam bapa inang. Au hu kuria on ma au songon na hurang bertumbuh do haporsayaonku ijin, gak usah lah. I GKPS on bertumbuh do haporsayaonmu. Ai do? Adong do sada anggota ni GKPS, sanggah ro Cempaka Putih au. Pandita nini, ija kuriamu ning, au ijon, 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 ni pindah-pindah ia. Setiap bulan sahali 2 bulan pindah, pindah lalap ia kan. Tang ija do sijengesan ni kan. Huhatahon, setiap gereja punya kelebihan dan kelemahan. Domma loja hujai hujon, ibagas na 2-3 tahun kan. Kembali use GKPS. I GKPS on dope na lobih sodap nini. Halani aha ningku kan? Salah sada alasanni. Halani anggo dong persepuluhan, dong sumbangan ai, taridah manajemen keuangan ni hujai baen ai nini. Anggo ija lang dabotoh, anjaha martinggili sidea marhite pembagian persepuluhan ai ni kan. Tur kita. Oh, ai do ningku. Jadi domma pengalaman hu ai ningku. Ai ma. Halani ai ulang be lari-lari hun GKPS on. Iya. GKPS juga Tuhan bertumbuh. Nongkan ai piga resort. Tongkin nari 11 resort, 12 resort i kurianta ijon. Dan jangan ada satu orang pun yang mengatakan, "Ai, moru ma holi anggota nami, moru uang masuk nami ni." Enggak begitu kok. Tuhan memberkati. Pori piga jemaat, pori resort Cililitan on, akan tetap Tuhan berkati. Songon na isobut generasi berikut ni boi mencatat pasal ai. Ayat na parpudi hatahon hujai. Idah hita aha na ihatahon Tuhanta. Ai ma, mereka akan memberitakan keadilan-Nya kepada bangsa yang akan lahir nanti, sebab Ia telah melakukannya. Generasi ke generasi. Nasiam bapa pakon inang, on do na porlu i tongah-tongah ni GKPS on. Mari membenahi generasi berikutnya. Penelitian ni mantan Dirjen Bimas Kristen Thomas Penturi beberapa tahun yang lalu, bahwa 50% pemuda kita tidak beribadah di gerejanya lagi, apalagi gereja suku. Ini tantangan bagi kita. Huja sidea beribadah, tempat na legan pakon ai ja. Halani ai tantangan banta mempersiapkan. 25 tahun yang lalu saya sudah menulis, ibere Tuhan bangku talenta menulis. Kalau gereja-gereja suku di Indonesia tidak mengubah cara pelayanannya, maka gereja-gereja suku nanti akan tinggal papan nama dan tinggal kenangan, dan depan gereja di sana dituliskan "Church for sale". Gereja ini mau dijual karena tidak ada yang datang lagi. Tapi torih nasiam, Bapa Inang, nini hata ni Tuhanta, nini para tokoh-tokoh teolog. Anggo lang ra ham mamuji pakon pasangapkon Naibata bangku-bangku ni gereja on, boi pake Naibata mamuji pasangapkon goranni. Halani ai, sanggah dong dope kesempatan banta beribadah, silakan beribadah. Yakin do au, lang dua hali au marambilan pada waktu yang sama sonon. Tidak akan mungkin. Waktu itu mengalir, panta rei nini ahli filsafat nokkan ai. Karena itu, ketika masih ada waktu, lakukan apa yang Tuhan kehendaki. Ketika iangkat nasiam menjadi panitia nokkan ai, lakukan semaksimal mungkin, doakan kepada Tuhan. Lang roh rugini, roh miskin nasiam menjadi panitia, menjadi juak-juak ni Tuhanta. Amen. Sambut hita bani doding. Martonggo ma hita. Mangelek hanami hu Bamu Tuhan ibagas toruh pakon unduk ni uhur, marhitei kuasa ni Tonduy Napansing, kami tidak hanya menjadi pendengar firman-Mu, tetapi menjadi pelaku-pelaku firman-Mu. Pengalaman hamba-Mu Daud ribuan tahun yang lalu merupakan pengalaman kerohanian kami juga untuk menapaki perjuangan, persoalan, masalah yang kami hadapi. Dengan mengandalkan Tuhan, kami boleh melalui beraneka ragam tantangan kehidupan ini. Pasu-pasu Ham Tuhan hata-Mu on, murhut marbuah ibagas uhur pakon pikiran nami. Ham Bapa, Yesus Kristus, Raja ni kuria in. Bani panorang on secara khusus martonggo hanami hubani kuria-Mu na rawat jalan pemulihan pakon i rumah sakit. Bapak Paber Simarmata, Bapak Milton Aritonang, Inang Sintua Abina boru Saragih, Bapak Swesdin Saragih, Bapak Tuahman Pasaribu, Bapak Marsen Sinaga, Bapak Sintua Jan Winner Sinaga, Inang Adelina Sirait, Bapak Marder Munte, Samas Wardinsen Saragih, Sintua Sonang P. Sinaga, Inang Mei Rosenta Purba, Alvaro Sinaga. Tuhan, ketika hasoman nami on i rumah sakit, irawat jalan homani, bere Ham gogoh, bere Ham semangat hubani sidea. Ase pulih kesehatan ni sidea, marhitei dokter, suster, obat, alat na ipergunahon ni sidea. Tuhan, bere Ham homani gogoh hubani sidea pakon na merawat sidea, ase sanggah boritan sidea pemulihan i rumah atap i rumah sakit, iman mereka bertumbuh. Kami yakin akan kuasa kebesaran-Mu. Jalo Ham tonggo pangindoan nami ale Bapa, marhite janah ibagas Tuhan Jesus Kristus. Amen. Nasiam Bapa pakon Inang, paima ibasa nami teks ni manggalang banta, anggo lang salah porhang nami ijon ma iserahkon amplop ni ai tene, kiri dan kanan nanti. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika bindu 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Begitu besar kasih-Mu Bapa, Kau berikan Anak-Mu yang tunggal. Di saat aku percaya, kasih menyelamatkanku. Bukan sebagai hakim dunia, tapi penyelamat yang berkorban untuk diriku. Kau tebusku, kasih menyelamatkanku. Ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku. Ingat kasih-Nya yang selalu ada. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Ingat bilur-Nya yang sembuhkan lukaku. Ingat salib-Nya yang menebus aku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Begitu besar kasih-Mu Bapa, Kau berikan Anak-Mu yang tunggal. Di saat aku percaya, kasih menyelamatkanku. Bukan sebagai hakim dunia, tapi penyelamat yang berkorban. Untuk diriku Kau tebusku, kasih menyelamatkanku. Ingat kasih-Nya yang mengubah mengubah hidupku. Ingat kasih-Nya yang selalu ada. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Ingat bilur-Nya yang sembuhkan lukaku. Ingat salib-Nya yang menebus aku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku. Ingat kasih-Nya yang selalu ada. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Ingat kasih-Nya yang sembuhkan lukaku. Ingat salib-Nya yang menebus aku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear, layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hataon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasion pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in. Ganup binereMu in, tonduy pakon aku laku, hosah ampa gogokki, kasih ai ganup Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harus ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohei-Ni hubamu, janah maidop ma uhur-Ni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohei-Ni hubamu, janah ipasorap ma damei-Ni hubani tonduymu. Amen. Bani hasoman majelis ase mambantu mangetong galangan tene. Bantu hita sektor 2. Sektor 2. Ya, hubanta haganup anggota seksi Bapa ase lang pala turun, langsung do hita latihan kor persiapan Pesprawit. Terima kasih. Semangat. Begitu besar kasih-Mu Bapa, Kau berikan Anak-Mu yang tunggal. Di saat aku percaya, kasih menyelamatkanku. Bukan sebagai hakim dunia, tapi penyelamat yang berkorban. Untuk diriku Kau tebusku, kasih menyelamatkanku. Ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku. Ingat kasih-Nya yang selalu ada. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Ingat bilur-Nya yang sembuhkan lukaku. Ingat salib-Nya yang menebus aku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Begitu besar kasih-Mu Bapa, Kau berikan Anak-Mu yang tunggal. Di saat aku percaya, kasih menyelamatkanku. Bukan sebagai hakim dunia, tapi penyelamat yang berkorban. Untuk diriku Kau tebusku, kasih menyelamatkanku. Ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku. Ingat kasih-Nya yang selalu ada. kasih Yesus bagiku. Ingat bilur-Nya yang sembuhkan lukaku, ingat salib-Nya yang menebus aku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagimu. Ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku, ingat kasih-Nya yang selalu ada. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Everybody say. Ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku, ingat kasih-Nya yang selalu ada. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Ingat bilur-Nya yang sembuhkan lukaku, ingat salib-Nya yang menebus aku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Kasih Yesus, kasih Yesus, kasih Yesus, kasih Yesus, kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Bagimu, bagiku. Sama, Kak, susah dibuka. Langsung buka. Hah? HP-mu aja. Nis, nanti kirim ke gue. HP-mu aja. iPhone ini jelek. Ini nyata tau. Ini jelek. Sama kayak tadi, Bang.